Mālō hoʻomou lelei, hoko atu ai pē ʻetau talanoa ki he ngaahi paloveape faka-Tonga. Pea te u hoko atu ki he ngaahi feituʻu ʻiloa ʻi he ngaahi feituʻu kehe. ʻUluaki paloveape: Fasi pē sila, tuku ki Manono. Ko Manono ko e motu ia ʻi Haʻamoa. Pea ko e motu ko eni ko honau fatongia tefito ko e foʻu vaka. Naʻa nau taukei ʻaupito nautolu ʻi he foʻu vaka. Pea ko e lau ia ʻoku pehē: Ka ʻi ai ha vaka, pe ʻi ai ha sila ha vaka, pe ko ha lā ha vaka ʻoku maumau, pea ʻave leva ki Manono kia nautolu, nau poto hono ngaohi ʻa e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ʻo e paloveape ko eni, ka maumau ha meʻa, pea tuku ki ha taha ʻoku poto hono ngaohi pe monomono ʻo e meʻa ko ia. Paloveape hoko: Hangē ha tama pola taʻane. Hangē ha tama pola taʻane. Ko e pola taʻane ko ʻetau lea faka-Tonga ia ki he Pilitānia. Ko e ngaahi faʻu ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote, ne ngāueʻaki ʻa e pola taʻane ko e faka-Tonga ia ki he lea Pilitānia. ʻOku ʻuhinga ʻa e paloveape ko eni, ko ha taha tokanga maʻu pē ke maau hono teunga. ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni ʻo fakatatau ki he kau sōtia ko ē ʻa Pilitānia. Naʻa nau fiemaʻu ʻe nautolu ke maau maʻu pē honau teunga. ʻOua ʻe ʻi ai ha taimi ʻe taʻemaau ai honau teunga sōtia. Paloveape hoko: Ko e ʻaho ni ʻapē ʻe tuku ki ʻUvea. Ko e ʻaho ni ʻapē ʻe tuku ki ʻUvea. Ko e taimi ko ē naʻe fiemaʻu ai ke monomono ai ha vaka, tautautefito ki he vaka ko ē ʻa Tuʻi Tonga, naʻe ʻi ai e vaka ʻa Tuʻi Tonga naʻe ui ko e ʻAkieuho. ʻAki he uho. Naʻe vahevahe ʻa e fafanga ʻo e kau tufunga ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni, pea kau ai pē mo ʻUvea. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe monomono ai pe hoko ha maumau ki he ʻAki he uho, ko e vaka ʻa Tuʻi Tonga, pea naʻe vahevahe leva e fafanga he kolo kotoa pē ʻo kau ai mo ʻUvea. Pea faifai ke aʻu ki he taimi kuo fafanga ʻa ʻUvea, pea ʻikai ke nau ō mai nautolu ʻo fakahoko ʻenau fafanga. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻeke atu ai, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke fakahoko ai hoʻomou fafanga? Pea nau tulitonuhia nautolu ki he ʻuhinga ʻo pehē, fuʻu mamaʻo ʻa ʻUvea ia. ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo ō mai ʻo fakahoko ʻenau fafanga ko e fuʻu mamaʻo ko ē ʻa ʻUvea. Meʻa mahuʻinga ia heni ke tau manatuʻi. Ko e vaka eni ʻa Tuʻi Tonga naʻe ui ko e ʻAki he uho. ʻA ia ko e ʻuhinga e paloveape ia ko eni, ko ha meʻa taʻepau ʻe hoko, neongo ʻa hono fiemaʻu. Ko ha meʻa taʻepau ʻe hoko. Neongo ʻetau fiemaʻu e meʻa ko ia, taʻepau ʻaupito ia pe ʻe hoko mai e meʻa ko ia pe ʻikai. Ko e paloveape hoko ē: Ko Vaihi ē. Ko Vaihi naʻe faʻa ʻuhinga pē ko e Hauaiʻi ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e Talanoa eni kapau ko ha faingataʻa, pe ko ha ngāue faingataʻa ke hoko. Pea faʻa pehē leva e mātuʻa ē, ko Vaihi ē hatau feinga, heʻikai ke lava e ngāue ko eni. ʻUhinga pē ia, fuʻu mamaʻo ʻa Hauaiʻi ia he feinga ki ai, heʻikai pē ke lava e ngāue. Pe ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha, ko e feinga ē ki Hauaiʻi, ko e talanoa lōloa mamaʻo ia. ʻUhinga paloveape ko eni, ko ha meʻa ʻoku fuʻu mamaʻo pea faingataʻa hano maʻu, ko Vaihi ē. Ngata ai ʻetau paloveape ki he kalasi ko ia ki he ʻaho ni. Ka mou meʻa ā.